Groupe La Vision. Groupe La Vision mpe ezali. Eza mpe na bana papa Bisisiko, bango na fleur na bango. Na bakoko na ye mpe bana fleur na bango. Lobo na bino yebo, lobo na bino yebo. Groupe La Vision. Toleka, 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 toleka. Groupe La Vision, soki bozali, toleka. Groupe La Vision, soki bozali, toleka. Toleka. Wana groupe La Vision. Bongisaka déjà bongo na poche, bongo na kasino. Groupe La Vision. Yango wana, bongisa poche. Eyokani. Voilà, tomoni bongo groupe La Vision. La Vision, yo! Bolingo balosonga biso mpe yango. Ondima malamu na ntango ya mpasi. Namoni le bana bino weno baza te. La Vision ye. Boyokaka nsoni te. Après La Vision, toza na bana papa Bisisiko. Bana ya papa Kusitiko. Toza na bana papa Kusitiko. Soki mpe famille ezali, tomona bana te, totala déjà. Bana ya papa Kusi. Wana tomoni. Boyokaka nsoni te. Makasi ya mama Gala. Mama Ibo. Tozala Tozala na motema, mais tozala kaka makasi. Wana bakoko ya papa Musitifa. Belleville, Belleville. Wana papa Kalu. Na Moloki Kantine. Totika chapelle vide, totika chapelle vide. Totika chapelle vide. Totika chapelle vide. Toyelela ngonga. Wana tomoni bongo famille ya mama Nzona. Famille ya mama Nzona. Bon, ba amis et connaissances, amis et connaissances. Alobi, après soki ba cérémonie esili, batomboli cercueil de épouse Afriki, bakolongola ba fleurs nyonso eza awa. Ba amis et connaissances ya bana to ya mama to ya papa, toleka mpo na hommage ya suka. Nabanzi tosilisi. Nabanzi tosilisi. Liki. Merci, na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Biso nyonso toye awa, toyebi ete toye kokabola mawa na libota oyo basili kobungisa papa mpe ndeko. Biso nyonso kati na lingomba, ndenge yango toyebeli, nde toye mpo ete tokabola mawa na libota. Biso ba musiciens filistes kimbanguistes, parce que ebele bakamwe ndenge nini biso ba musiciens filistes kimbanguistes tolati tenue na liwa ya papa Sébastien Kusutiku. Ebele basutiki na yango, mais toyebi ete papa Sébastien azali moko kati na lisanga ya Fliki wuta kala. Donc bazali ba anciens flûtistes oyo batambusaki mpe Fliki oyo ya Nkamba. Baye oyo ya kala toyebi yango, baye mpe baoyo tosutuki na yango, esengeli toyeba ndenge tomoni, bomoni biso bandeko na bino, toye kokabola mawa mpe kopesa ba honneur nyonso epai ya ndeko na biso. Nde tokosalela miso mpe matoi na mosala monene oyo ye asalaki, nde esengeli azwa ba honneur oyo ekoki na ye. Attention, équipe de maîtres. Musique. Avant. Marche. Attention, équipe d'honneur, mon commandant. Musique, garde à vous. Garde à vous. Une, deux. Musique, ouvrez les bancs. Ouvrez les bancs. Une, deux. Repos. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa Kusutiko Matota Jean, flûtiste kimbanguiste, à l'occasion de ta disparition physique, l'équipe d'honneur du Fliki, agissant au nom du président général, Diacre Kiamazowa Luyeye, est rangée pour te rendre les derniers hommages au nom de tous les musiciens flûtistes kimbanguistes et au mien propre, inspecteur national deuxième adjoint chargé de décoration. Attention, équipe d'honneur, à mon commandement. Musique. Musique pour le dernier hommage. Dernier hommage. Deux, trois. Allez, musique. J'invite le révérend pour la prière finale. Tusamba. Mu zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Tukutondele, Tata Se dia Mvangi, mu nlemvo ye zola bi utusongele. Lumbu kiki, Tata Kusutiko ka kazaya kio ko. Kikele kia nsweki, tuka kwa yandi kibeni, nate ye kwa famille ya mvimba. Unu kikitukidi lumbu kia kinene, lumbu kia luvambanu, lumbu kia lusinduku. Yindula nkuna kasisidi. Tuka nkento, bana, batekolo, bampangi, bakundi ye dibundu. Ngeye mbombi, wiza watubomba. Ntangu yifweni, twananguna nitu ya tata, ye kwenda tula vana fulu kina kikana vingilila kulumenta kia nsuka. Tulombele lwanzibudila nzila, ka lutalandi bi wa masumu meto ko, ngatu masumu ma kavolele va ntandu a ntoto. Lumbambukila moyo, kani mu dimosi di kavenge dia unsongi va ntadisi aku. Ngienda ye mvutukulu, tulombele biakala kutia lusakumunu, mu zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Amen. Attention, équipe d'honneur, à mon commandement. Musique pour la levée du corps. Voilà, voilà. Papa na biso Kusutiko, tozokita malembe, malembe na kati ya balabala, mpo na tokoka kotika ye. Angola. Allez, bepusa, bepusa. Ok. Tulombele nkunga wa bantu bawonso ba tata Nlongo. Nkunga umanisi tata. Mu kimwana kiame, telamese salu kia Ngunza Nzambi, silwa Nzambi ukansila. Mu kimwana kiame, telamese salu kia Ngunza Nzambi. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka. E Nzambi mbangi twavuluka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadila salu kia Nzambi mu kieleka. E Nzambi mbangi twavuluka. Tata Mwanda Velela. Tutondele Tata Seigneur Mpangi. Lekwa kusikilanga mu ntangu yi kayimani. Leki nkwizike ku mbandu ka mbandu. Lumbu biole wavana kwa mwana muntu. Lumbu kia mbutukulu ye lumbu kia mfwilu. Tata Kusutiko kalweki mu ndilu ya lumbu kia mfwilu. Kamweni wonga ko, e kuma kadi wakisonila. Mfumu Kalendi wetu Yesu Kristo, yetu mwani aludi Tata Simoni Kimbangu. Nge tubudidi kutu kieto mu nge mwana nkulusu. Ntangu ifweni mpasi vo twakutula nitu ya Tata mu ntoto mu Kabongo. Telekele mosi mu beto, Tata Pasteur, mu vanga fuka ya yekika mwelani mu moko ma nge Seigneur Mpangi. Lundiatisa ntangu. Programme yawonsono tulombele luvuvamu. Mu zola kwa nge dieto se, mwana ye Tata Mwanda Velela. Amen. Amen. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Mono i lufuluku ya moyo ikavova o Mfumu. Mono kwikilanga mu mono, o fwa nkutu kefwa, o moyo kaka kekala. Konso ono mpe ukwikila muna mono, kefwa nkutu ko yakwele ngu. O Nzambi o tinunu dieto yo nkuma, nsadisi a nzaki muna mpasi. Konso una kefwilanga o wana ni nkenda o se, i wina kefwilanga o yave ana bekumvuminanga nkenda. Kadi yani ozeye mpangi eto, osungamane wovo ntoto. Ke nutelama mioyo ko, nukwikilanga muna Nzambi, o mu mono mpe nukwikila. Kuna nzo a zame ka luyingi ina ko, kana ko ko wau ko, nga inusamunini wo. Kwenda kwenda kunukubikila fulu. E Mfumu, o nge wakala kalu kieto mbandu e mbandu. Una ke kwasemene ti miongo ko, una kwasemene ti ntoto ye nza ko, o nge u Nzambi ya mvu ya mvu. Kadi e zunda dia mvu oku wina, nze zono diviokele, nze ngingila fu. E lumbu ya mvu mieto, samu wa dia lwa mvu. Ovo muna ngolo, se lunana lwa mvu. E fuka diau se mfundu ye mpasi. E koloko diviokele. Utuzayisa e mbadika tubadika lumbu yeto, twayibakila ntima ngangu. O nkembolo wa Nzambi wa sani a Mfumu eto Yesu Kristo, ona una vo muna nkenda zani zayingi, watuvutula muna vuvu kia moyo, muna lufuluku lwa Yesu Kristo muna mafwa. Muna e vwa dilebi wolakana, safuka yo vempoka, ilundidi muna zulu. Yeno nuyibulwanga muna nkuma Nzambi, muna lukwikulu, muna lufuluku lwa kubama, muna sengomono, muna ntangu a mbani. Wau kiafwa Kristo muna mafwa, i ntomoni muna wana balele. Wau vo muna muntu i mwayizila fwa, vo muna muntu mpe i mwayizila lufuluku lwa mafwa. Wau vo muna Adami awonso befwilanga, i buna muna Kristo bevanina mioyo. Konso muntu muna kiandi ntete, e ntomoni Kristo, i bosi awana Kristo muna ngiz'andi. Okala, okala i mbaninu. Vava ke yekole kisinu kwa Nzambi wa Se, vava kavwa tambula ukuluntu wawonso, ye wiza yawonso, ye nkuma. Yala ke yala kaka, yavana ke vavindakasa atantu awonso kuna nsi a malu mandi. O ntantu o sukuninu o tumbulu i fwa, ve. Nkwa kala avova, amafwa, nkia mfulwa befulwe, nkia mbila to bekwizile, buzowa kwaku. Kina o kuna ke kivana moyo ko, nanga fwa kifwa. Kina mpe o kuna, ku kuna to kina kikala ko lungingila lwa mbweni akaka, kala vo maza ovo makiankaka. Kansi o Nzambi ovana lo e to, konso kina kazolele, konso mbila mbongo ye kiani to. O lwina mpe o lufuluku lwa mafwa, kikuninwa muna olezia, kifudilwa muna o ulembi ula. Kikuninwa muna lutumbuku, kifudilwa muna wete. Kikuninwa muna lutovoko, kifudilwa muna nkuma. Kikuninwa muna to kia wuntu, kifudilwa se to kia mwana. Ngwidi mpe ndinga ituka kuna zulu ivova vo: Soneka mansambu o mafwa mama mafwilanga muna nkumbu a Mfumu. Tuka mu wau, elo. I mwanda wau bavunda muna salu yau. Kukala vo kadi, o mavangu mau melanda yau. Dianu vo, vasidi ye vundu kwa nkangu a Nzambi. Okala, okala mbwene ndonga yayingi, yina ilembi tangakana kwa muntu, yatuka muna zula yawonso, yo makanda ye nsi, ye ndinga, itelamane vana ndose a nkunda, yo vana ndose a mwana meme. Ivweti mvwatu mia mpembe ye ndala muna moko mau, bakazidi muna ndinga ya ngolo oku vo: Luvuluzu kwa Nzambi eto, ovwende ova nkunda, okwa mwana meme, i yau yena batuka muna mpasi zayingi, basukula mpe mvwatu miau yo pembesila mio muna menga ma mwana meme. I diau bena vana ndose a nkunda kia Nzambi, bekunsadilanga yo fuku yo mwini muna nzo ani avauka. Ndiona ovwende vana nkunda, okubayalanga se e saba kiandi, ye bemona diaka nzala ko, yo mona diaka vwinya, yovo ngatu mbanga mwini, ngatu mbanga zi akaka. Kadi o mwana meme una vana kati kwa nkunda, okubavungula, yo kubafila kuna nzo a maza ma moyo. O Nzambi okunguna mansanga mau muna meso mau. Bakota na kati na mapapa te. Pour le dernier hommage. Bokotela, bokendele kuna. Bonyata awa te, awa basali. Côté boye eza nango kauka. Awa nde baye nde kauka yango wana kuna. Boyokaka pe te. Eza na matoi. Mon papa! Mon papa! Mon papa! Mon papa, la Zonga kuna. Zonga nsima. Caméra eza kokwea. Papa, caméra ekokwea. Kende nango bongo, kende nango bongo. Kende nango bongo, kende bongo. Libulu wana quelque chose. Tala. Libulu quelque chose. Papa. Papa. Papa, longwa na. Zonga na. Papa, pusana boye, okosaka. Papa, zonga nsima boye, okota, kota. Pesa téléphone nsima. Papa, zonga boye. Tomeli yo déjà. Baboke kaka. Ozongi te. Ozongi te. Adieu, papa. Adieu, papa. Adieu, papa. Papa préféré. Papa préféré, tika bana. Papa motema mabe. Botelemisa ye, botelemisa ye kuna. Kana una diatila muna ndimba kinga kuwa. Kwa mwana tata. Ntoto kwaku, ntoto mpe ufuka. Idi muna bokelo o moyo. Esili. Elaki yo basisa sili. Bozonga nsima. Bango bwana ndeni. Ntoto mu ntoto. Ntoto a mbolo, muna ntoto a mbolo. Sisile moyo andi kwa Nzambi wa mvangi andi mvuluzi, muna ziku ye vuvu kia ludi, kia zingu, kia mvu ya mvu, muna Yesu Kristu wa Mfumu eto. Ona wafwa yo fuka, ona kuna koko kwa lunene kwa Nzambi. Tusamba. E Nzambi wa se eto, tufwina mu wau. Yo kusilikana, yo fiaudisa, tuvana o zayi wauna, wa zola kwaku muna wana kutwazayila vo, o lufwa yo moyo, yo mama wau ngatu mana mekwiza, ke malendi kutuvambula yo ngeye ko. Vo tukala ye mfumu muna kweli ya kwele mvu. Watusisa muna lunguzoko lwaku o moyo o wavana o katudi. Katula lukatukusu yo wonga o mu yeto. Utuvana o zayi wauna yo vuvu eki, lulenda zizidila o maziku meto ma lumbu kia lumbu, yavana kuna mbaninu. O yeto mpe twalwaka muna sengomono muna Yesu Kristo wa Mfumu eto. O Nzambi a luvuvamu, ona watombula muna fwa o mvungudi a nene a mameme, muna menga me kangu ya mvu wa Mfumu eto Yesu Kristo. Kanukwikila muna mambu mawonso mambote, mavanga luzolo lwandi, yo kutusila wu wa luyangalalu muna meso mandi, muna diambu dia Yesu Kristo. Kuna kwa yandi nkembo a mvu ya mvu. E nsambu za Mfumu eto Yesu Kristo zakala yeto awonsono, mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Amen. Amen. Makolo te. De la ville ya kobenga nani?